Okay, so good afternoon, everyone. My name is Adrina, and I am the country manager at Singapore Institute of Management. So I am here today with our student Ayaka Yamamoto, who will be sharing her life and education journey with you later on. Okay, so here's a quick look at our agenda, and I am going to start the session by sharing with you more about my country. Okay, so for those who have not yet traveled to Singapore. So Singapore is a tiny island located in Southeast Asia. We call Singapore a sunny island because it is summer all year round. And the public transportation here is very efficient. So normally you can get to the heart of the city in less than 1 hour. The population in Singapore is approximately 6 million people, and we are known as a business hub with over 7,000 multinational corporations setting up their businesses in the city. English is our first language, and we are ranked as first for English proficiency, quality of living, and safety in Asia. Okay, in terms of our culture, we are a multiracial, multilingual, and multi-religious society. So if you are someone who loves learning new languages, getting to know new cultures, you will definitely have a lot of opportunities to do that in Singapore. Okay, so now to give you a better understanding of what Singapore Institute of Management is about, I will do some key introductions. Okay, so we call Singapore Institute of Management SIM for short. It is founded in 1964, so we are turning 60 years old this year. As a private education provider, we are awarded the EduTrust Star, which is the highest award given to a private institution in Singapore. So we are audited in all the seven areas that you can see here. So SIM is not a university that has our own degree programs, but we work with top un ranking university partners in Australia, the UK, and also the United States to offer their programs to our students in our campus. So we have over 120 academic programs, starting from foundation, diploma, bachelor's degree, and master degree programs. And we are in these disciplines in business, IT and computer science, arts and social science, and more. So till date, we have close to 200,000 graduates, and annually we have more than 16,000 students enrolling with us. So out of the 16,000 plus students, 33% of them are international students and come from 50 over different countries. Our students not only study hard, they are also very active in student clubs. So we encourage this because by joining student clubs, students get the opportunity to develop their leadership skills and collaboration skills, and also to enrich their lives in campus. So some examples are sports clubs. We also have interest clubs and arts clubs as well. To prepare our students for employment, we do have a Career Connect service that provides career talks and trainings, as well as arranging for company visits. So here are some examples. And we also organize annual career fairs in our campus. So what happens is we invite companies to set up their booths in our campus so that students can do live interviews. So 65% of our students during such career fairs do receive two or more job offers. And in terms of their overall employment rate, our graduates rate is at 88.5%. So what this means is that 88.5% of our SIM graduates find a job within 6 months of graduation. So to help our international students transit smoothly in Singapore when they first arrive, we also have an office called ISO, which is short for International Student Office. So the ISO team is in charge of organizing welcome reception and activities to help our students transit smoothly when they're here. ISO will also prepare a care package for our new international students, and here are some of the examples of what you can get in your care package. Okay, to summarize what I have shared earlier on, I will now show you a video of our campus.
Okay, so now that you have seen what our campus looks like, I'm going to share more about the University of Birmingham programs that we have in SIM. Okay, a brief history about University of Birmingham. So it was founded in the 1900s and is one of the largest universities in the UK. So in terms of the QS World University rankings, they are ranked quite high at number 80. They're also top 13 in the UK University table, League of Table. So, in terms of their programs that we carry, degree programs, we have Bachelor of Science in Accounting and Finance, Business Management with Industrial Placement, International Business, Business Management with Communications, as well as Business Management Communications with 1 year in Industry. We also have Master of Science programs for students who are looking to continue studying after getting their degree. Okay, so in order to study at the University of Birmingham for our international students, you are required to complete a 15 months SIM diploma. And then after that, you will progress into year two and complete by year three and graduate with a degree certification. So for Japanese students, all you need is your senior high school leaving certification, a minimum GPA of 3.0, and IELTS 5.5 in order to apply for the diploma program that we have. So as a student of University of Birmingham in SIM, you will actually enjoy the same standards offered at the UK as the UK home campus. So I'll go through some of the highlights here. So the program delivery is 100% taught by Birmingham academics. So what this means is that the lecturers from Birmingham home campus will actually fly into SIM's campus to teach for a block period and then go back. So you will definitely not be meeting anyone else, but only be taught by the Birmingham lecturers. And in terms of the degree certificate, you will get the same as awarded on the university's home campus in the UK. You will also get the same insights and teachings as students in the UK home campus. And you will also be able to be a part of the strong alumni community that frequently organizes networking events. So there will be a lot of opportunities for you to network after graduation as well. So here's an example of the degree cert that graduated students would receive. So this is the example here of University of Birmingham. There are also exchange opportunities available for students who want to experience living in Birmingham. So, such as for the International Business major students, you can actually study 1 term in the Birmingham campus. So, what happens is you spend the first year in SIM campus, and in year two, you will spend 1 term studying in Birmingham's UK campus. And in the third year, you will be placed in Birmingham's partner university campus. Okay, location-wise, Japan is only 1 hour ahead of Singapore and 6 hours away by flight. So to actually travel from Japan to Singapore and to the UK and from UK to Japan is actually very, very convenient. We also have diploma scholarship that we offer to our diplomas applicants. So we have 100% and also 50%. So the application period is open twice a year, once for the April intake and once for the October intake. The diploma scholarship is unique because it is only available to international students. We also do have an SIM undergraduate scholarship. So this is different from the diploma, where this is open to both local and international students. So the award for that would be Singapore dollars 15,000 per scholar. So in terms of program fees and cost of living in Singapore, which you might be curious about, so we have a table here to show you the breakdown. So on top here is how much it would cost to study in University of Birmingham in UK. So you can see the equivalent in Japanese yen and how much the tuition fees would be for 3 years in SIM. So there is a significant amount of savings that you can enjoy. And if you're curious, the cost of living in Singapore is around 1,500 Singapore dollars to 2,700 Singapore dollars. So these are common things that
actually students spend on like food, accommodation, communication, like phone data plan, internet subscription, and so on, medical services, as well as transportation. So depending on your lifestyle, the cost of living can be either nearer to the lower 1,500 or to the higher 2,700. So thank you for listening to me. So I'm sure you're very curious about Ayaka's journey. So I will now pass on the time to Ayaka. Okay, thank you, Atrina. こんにちは、山本彩香です。先にシェアスクリーンします。I'm gonna share screen now. Can you see? Yes, can see. Okay, I'm gonna start then.こんにちは。ご紹介に預かりました。山本彩香と申します。よろしくお願いいたします。SIM のバーミンガム大学に通っていたということで、本日、そのライフシェアリングしたいと思います。簡単な自己紹介を先にさせていただきます。山本彩香です。大阪の中高一貫校に日本にいる間は通っていました。そして、高1からシンガポールに留学をして、そのままインターナショナルスクールに通い、3年間通って卒業して、その後 SIM 進学しました。そしてシンガポールを選んだ大きな理由としては、まずさっきアドリーナさんが説明してくださった治安の良さ、それから日本からのアクセスの良さ、そしてやっぱり小さい国であるんですけれども、小さい国すべてが集まっているって感じなので、都会の中で生活ができるので、アクセスだったりだとか、住みやすさっていうのは、格段、他の国に比べて、すごく便利だなと思っています。少し詳しい私の経歴をお伝えすると、2020年9月、に SIM のディプロマに入学して、翌年の12月に卒業しました。SIM のディプロマはだいたい15ヶ月ぐらいで終了になります。なので、そうですね、15ヶ月間勉強しました。その時に取っていたのはディプロマインアカウンティングで会計学に精通したことを学びました。で、私はそのまま大学の学士でもアカウンティング&ファイナンス、会計学だとか、金融っていうことを勉強したかったので、アカウンティング&ファイナンスを選んだんですけど、このユニバーシティ・オブ・バーミンガムのアカウンティングっていうのは9月のインテークしかなくて、さっき紹介されていたインターナショナルビジネスだとインテークが7月なんですけど、アカウンティングは9月からしかなかったので、そのディプロマが終わってから9ヶ月間、ちょっと日本で、この期間に、インターンシップをしていました。その後、シンガポールに戻ってきて、中国語学校にも通って、中国語も少し話せるようになりました。こういう少し時間が空いたりする期間が、もしかすると、その選ぶ学部によって、インテイク、入学できる時期が異なるので、時間が空いたりした時には、日本に一度帰ってインターンシップをしたりだとか、時間を有効に活用するといいと思います。そして、今年の6月に卒業試験が終わりまして、卒業してシンガポールでこれから就職ということになります。シンガポールでの主な生活っていうのは、やはり、学校の授業が主にほぼ毎日あって、それから CCA アクティビティーズ、さっき SIM の紹介でもあったクラブ活動を頑張ってしたりしていました。それから日々出るアサイメントとか、エグザムの前だったらエグザムの勉強をしたり、で、時間があったら友達とこうカフェで勉強をしたり、いろんなところにお出かけしたりしていました。シンガポールの本当にいいところは24時間
SIM は図書館が24時間使用可能なので、いつでも勉強ができるっていう環境はとてもありがたかったですし、あとは国自体にもすごくやっぱり都会っていうことがあって、出かけられる場所がたくさんあって、そういうのもすごく楽しかったですね。これは学校の、授業内の、写真を載せさせていただきました。私が受けたアカウンティング&ファイナンスっていうのは、日々結構講義をずっと受けるっていう形で、あんまりそういう、なんでしょうね、セミナーに分かれてとか、ゼミに分かれてってことは少なくて、クラス全員で講義を受けて、テストに備えて自分たちで勉強していくっていう形が多かったです。特徴としては、だいたい12時から3時の授業が毎日あって、たまに6時間の授業とかがありました。感覚的に言ったら、ちょっと高校生の時とあんまり変わらないなっていう気持ちがあったんですけど、まあ、それは SIM 特有のイギリスから直接その教授が来て、シンガポールに来生して教えていただくっていうので、たまにこう、やっぱり、教授が2週間とかしかシンガポールにいられないってなると、その間にこう全ての授業が終わるっていう感じなので、6時間授業ってちょっと長い授業もあったりしました。でも、ちょっと日本の大学が私は行ったことがないのでわからないんですけれども、教授との距離がすごく近いっていうのは特徴的にありまして、何でも質問もできますし、授業内の時も、こう、質問したり、答えていただいたり、結構、こう、発言できたり、積極的に授業に取り組めるっていうことがあるので、そんなに退屈もせずに、友達と楽しく授業を受けられていたかなと思います。はい。で、先ほども申したように、UOB 香港の教授の授業が受けられるっていうのは、SIM の中でも、バーミンガム大学だけの特徴になっているので、これはバーミンガム大学を選ぶ価値はあるのかなと思います。イギリスに行くのとほとんど同じように、その教科の教授、担当教授の授業を受けられるので、教授がイギリスに帰った後でもメールや WhatsApp などを駆使して、いろいろ質問もできたり、そういうところも環境は整っているので、教授がいない間っていうのも、コンタクトは取れるようになっで、グループワークがたまにあったり、授業内でもプレゼンもあったりしました。そして大体ほとんどの人がパソコンや iPad で授業のノートを取ったり、ノート作りをしたりしていました。紙で書いてる人っていうのはなかなか少なかったイメージですね。やっぱりこう自分で書いた、論文の要約だったりとかを先生に読んでいただくときに iPad やパソコンにしているとこうメールで送れたりするのでとても便利だと思います。次は私のクラブ活動について少しご説明させていただきたいと思います。私は3つのクラブに所属していました。1番目がこの SIMA って言われる SIM アカウンティングアソシエーションっていう会計のクラブだったんですけれども、これは会計学部以外の人ももちろん入れます。入るには面接があるんですけれども、入ってからはそのパネルディスカッションって言われる、実際にシンガポールで SIM を卒業した方で、シンガポールやイギリスなどの公認会計士の資格を取った方々が学校に来てくださって、どういう勉強をしたか、そういう質問などをお話を聞ける講演会なども参加できるようになるので、ぜひこれはもしアカウンティング、金融などを勉強したい方は、できれば入ったら、すごくコネクションなども広がるのでいいと思います。あとはシマリで、この SIM チーマに入った生徒だけのクリスマスパーティーだったりとか、アカウンティングコンペティションって言って、一個、イギリスの公認会計士の資格である ICAEW っていうものが、主催の、アカウンティングの知識を競う、大会でして、そういうのにも出られて、これは、履歴書などにも、もし、1、2、3位とか取れたら書けるので、
そういう強み、自分のスタンダードのポイントにもなると思うので、ぜひ参加したらいいと思います。二つ目が、この SIM トーストマスターズというクラブに所属していました。今はちょっと名前を変えて、パブリックスピーキングというクラブになっています。これは名前の通り、スピーチを練習するクラブで、大体1週間に1回か2週間に1回、スピーチをそのクラブの中で発表できるという形です。特にテーマとかはなくて、自分の好きな話したいスピーチを作って、6分から8分ぐらい話すんですけれども、私は特に来た時はやっぱり英語っていうのに自信がなかったので、このスピーキングクラブに入って、やっぱり喋る練習っていうのにすごく、なりましたし、あと、スピーチだけじゃなくて、簡単なミニゲームみたいなものもしているので、そういうのに参加できたら、こう、実際就職活動の時の面接なんかにも活かせたんじゃないかなと思います。このクラブの特徴としては、シンガポールの他の大学にも、こういうスピーチクラブっていうのがありまして、で、NTU、NUS、シンガポール大学だったり、ナイアンテクノロジー大学とかとコラボレーションなども頻繁に行っておりますので、そういうところでまた新しい友達だったり、新しいコミュニティの人と知り合える、環境は整っています。あとは、コーポレートコラボレーションもあって、私が実際行ったのは、たまたま会計事務所の EY っていうビッグフォーの一つなんですけれども、そういう会社に実際に行って、その会社の方々のスピーチを、お話を聞けたり、あと、雑談会などもあったりして、コミュニティを広げるっていう意味では入って、得な、クラブなんじゃないかなと思います。次はですね、最後にこの UOB、すみません、UOB スチューデントカウンシルにも入っていました。バーミンガム大学、SIM バーミンガム大学のスチューデントカウンシル、スチューデントサポートのような、クラブになっています。これは、バーミンガム大学の生徒しか入れないので、もしよければ、入ってみてもいいんじゃないかなと思います。大体、活動期は、その1年生が入学してくるときに、一番最初に行うオリエンテーションの企画だったりだとか、スチューデントサポートを行ったりしていました。UOB のグッズの作成、T シャツなどを作って販売したり、何かこう、テスト前に、こう、ちょっと気軽に遊べるような企画などをしていました。インスタグラムも開設しているので、ぜひよければ、この UOBSC 調べたらすぐ出てくると思うので、ぜひご覧になってみてください。最後に、今日話したこと、短かったんです。まとめさせていただくと、アドリーナさんも紹介していた通り、シンガポールっていうのは日本人がとても住みやすい環境なんじゃないかなと思います。もちろん英語、言語を学ぶ上で、英語も中国語も他の言語を学べるっていうのも大きいですし、日本と住む感覚を変わらず変えなくていいっていうのはすごく住みやすい環境、住みやすさっていうのは上がると思います。はい。と、大学卒業後も就職のチャンスが多い。先ほども説明にあった通り、たくさんの日系企業だったり、その他外資系の企業だったり、もシンガポールにたくさんオフィスがありますので、大学最後の最終学年の時に、いろんな就活のチャンスとか、会社の説明会だったりに顔を出したりして、もちろん SIM のキャリアフェアとかも利用して、たくさん面接をしたり、たくさん顔を出して、そういう就職のチャンスをつかむ機会も多いですし、私も実際、SIM キャリアフェアだったりだとか、さっきの紹介したシーマとかを使っていろいろ面接を受けさせていただいたり、そういうのが多くて、もし、就職もシンガポールでできました。SIM の特徴としては、クラブ活動が本当に多彩にありまして、いくつかのクラブは大学内、他の大学と比べてもすごく強いチームがあったりして、スポーツクラブだったりだと、
ナショナルチームに所属しているような生徒の方もいますので、もしスポーツが得意だったり、アートが得意だっていう方は、ぜひクラブ活動で、リーダーシップなども磨いていると、その履歴書に全て書けるので、そういうのもすごく、効果的だと思います。バーミンガム大学を選ぶ特徴としては、教授がそのまま UOB 本校と同じ授業をそのままシンガポールで受けられるっていうところは本当に強みだと思います。卒業式ももちろん SIM でも執り行われるんですが、希望者はバーミンガム大学本校での卒業式も受けることができるので、そういうことも加味したら、バーミンガム大学を選ぶ理由はもっと増えるんじゃないかなと思います。で、先ほども言ってたように、私も取っていたアカウンティング&ファイナンスっていうのは、イギリスに行くことはなかったんですけど、全部シンガポールで授業もあったんですけど、インターナショナルビジネスを取っていると、イギリスに実際に行くこともできるので、そういうことも加味して、結構学部選びだったりとかも選んでもいいと思います。簡単な説明で、簡単な私の生活のシェアリングだったんですけど、ありがとうございました。もし質問などがあれば、何でもお答えしますので、お願いします。ありがとうございました。はい、山本様、ありがとうございまあしりがとうございた。大ま変貴重なお話を伺えて、すごい良かったかなというふうに思います。はい。それではですね、皆さん、もし何か山本様にご質問があったり、あとはですね、シムのエドリアナさんにご質問がある方は、チャットボックスに入れていただくか、そのままアンミュートでもお話ししていただけます。はい。Thank you, Adriana. Thank you, Marika. Thank you, Yeah. Ayaka. Thank you, too. So we are just waiting for the question. はい。ご質問ですね。お待ちする間に、ちょっと私の方からもお伺いさせていただきたいんですけど、シンガポールで生活される際ですね、やっぱりいろんな国の人が学校にいらっしゃるかなと思うんですけども、もう基本的にやっぱり英語でコミュニケーションを取れるっていうところですかね。はい、そうですね。ほとんど、英語でコミュニケーションはもちろん取れます。はい。はい、ありがとうごむしざいろ英語でしかます。取れないっていう感じはありますね。多国籍なので、それぞれ皆さん母国語も喋ることができるんです。英語が主ですね。い、ありがとうございます。あとそうですね、日本と近くて良かったこととかってありますか？やっぱり一時帰国とかは結構されてましたか？そうですね。私はまあ1年に1回は絶対にできていましたし、それこそ半年に1回ぐらいでももちろんできます。はい。私は大阪なんですけれども、大阪からだとどんどん6時間半、7時間かからなかったので、そういうの加味しても、夜便とかを使っていけば、朝には日本に着くって思うと、本当にイギリスに行くよりは、すごく便利だったかなと思って。はい、ありがとうございます。そうですね、シンガポールって本当に日本から行きやすいので、時差もほとんどないかなと思います。なので、学部生として、もしこれからじゃあシンガポールで留学生として勉強したいなと思われてる方だったら、結構多分ご両親の方だったりとか、ご家族の方も遊びに来たりとかっていうのもしやすいかなというふうに、はい、思います。ですね、あと結構やっぱり食べ物とかもね、アジアの料そう理でがすね。食べれるので、結構そこは強みかなというふうにも思うんではい。すが、はい、いかがでしたか？食生活など料は。理も、食生活も、やっぱり中華圏の方が多いので、中華料理っぽい味付けが多いですね。なので、そんなに食べ慣れない味っていうものは少ないかなっていう印象です。はい、ありがとうございはい。ます。ですね。はい、今回、山本様は、ユニバーシティ・オブ・バーミンガムの、学位を取られています。で、実際にですね、今、
円安の影響でですね、やっぱり弊社にお問い合わせいただく際にもですね、ちょっと費用がっていうお話、結構、お伺いしてます。なのでですね、皆さんがですね、こういった進路を考えてくださる際にですね、やっぱりこういったシンガポールとかで、ちょっと生活費もイギリスと比べると抑えられるようなっていう、道もあるんだっていうことは、結構面白いかなというふうに思います。実際にご説明していただいた通り、教授たちはですね、やっぱりバーミンガム大学から実際に、シムの方に来てくれて、それで学べるっていうのは結構珍しいんじゃないかなというふうに、思うのと、やっぱり最終的な学位はですね、イギリスの学位、ユニバーシティバーミンガムの学位をきちんと取れるっていうところでですね、将来的に、日本以外だったりですね、あとしん、あの海外でちょっと活躍したいっていう方だったりとかは、そのままシンガポールで作られたコネクションだったり、イギリスの学位ですね、を使用されて、お仕事の幅とかっていうのもかなり広がるんじゃないかなというふうに思います。ですね、他に何かご質問等ございましたら、お伺いしますので、ぜひ、お願いします。ちなみに日本人の学生様は結構いらっしゃいますか？キャンパスには。キャンパスにはでも15人ぐらいしか。なかったです。日本人はまだ結構少数派だと思ディプロマーにはこう何人か日本人が増えてきたかなっていう印象なんですけど、ディグリーにはやっぱりちょっと少なかったですね。ありがとうございます。質治安問。はどうですかっていうご質治問安はが、どうですか？来てるんですけど、お願いします。治安はね、本当にいいと思います。日本の、例えば、ちょっと危ないなって言われてる地域とかよりは全然、全然危険じゃなくて、治安はとてもいいと思います。夜一人でランニングとか、ウォーキングとかにも行けるぐらい安全ですね。ありがとうございます。じゃあ結構日本で、普通に生活するのとほぼ変わらない状態ほぼで、変わらないですね。こう、なんだろう、ヨーロッパに行ったりするときに、カバンは前にしないとダメとか、そういうことは全く考えなくても大丈夫です。カフェに行って勉強していても、そのままそのラップトップとか置いたりして、トイレに行っても、ちゃんとラップトップはそのまま無事にあるので、大丈夫です。ありがとうございます。じゃあちょっと気をつけたい方がいいこととかってありますか？逆に。気をつけた方がいいことはね、まあ、やっぱり治安はいいですけれども、ちょっと悪いっていうところもあるんですよね。そういうところには、例えばシンガポール人、ローカルの友達とかと一緒に行ったりだとか、そういう方の話を聞いたりして、行く前にここ行こうと思ってるんだけど、どう？とか一回聞いてみてもいいかもしれないですね。ありがとうございます。あれですね。やっぱり日本とは違う海外にもいるんだっていう意識は、持っていただいてっそていこう、は持っていたうん、方そがこでいい。すね。ありがとうございます。またもう一つご質問いただいてます。小さなクラスと大きなクラスでの先生対生徒比はというところで、どうですかね。私の学部っていうのが、小さなクラス、そのセミナーのようなものがなかったので、大きなクラス、講義しかなかったんですけれども、その時は先生1人で、生徒は60人、70人ぐらい、本当にもうただただ講義を聞くっていう感じでした。ただ、卒業論文、卒論を書く時は、ゼミ、日本でゼミのような感じで、教授1人に対して5、6人ぐらい割り当てられて、質問とか、そういう、フェイストゥフェイスの、なんていうんですか、面談のようなものをしながら卒論を仕上げていくっていう感じでした。ありがとうございます。そうですね。私は日本の大学を卒業したので、やっぱり大きい講義となると、もう100人。超えてくるんじゃないかなっていうところで、本当に先生が教室の中ですごく小さく見えているみたいなぐらいの 大きさかなと思うんですけども、シム自体もですね、やっぱり
もともとが先生と生徒の、距離っていうのは近いかなというふうには思いますので、はい、そういったところで、まあ、話しやすさだったりはあるかなというふうに、はい、そう思でいす。ます。ちなみに、SIM のですね、学生サポートとかってどんな感じですか？学生サポート結構しっかりしていて、ピアメントーズっていうクラブのようなものがあるんですけど、そこはこう生徒が主に入っていて、新しく来た生徒とかをサポートしてくれるんですけど、その中で高学年、その大学3年生の人が、こう、自由に受けられる授業みたいな、各教科であったりして、そういう勉強面のサポートもあったりするので、比較的サポート充実していたんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、他に何かご質問ある方いらっしゃいますか？Do you have any questions for us, Adriana? While we wait for join us to ask us questions. Yeah, just curious, the students that join us today, are they in high school? Yes, I think two of them are in high school, and then one is for, let me check. Yeah, for MBA. Do you have any insights for someone who is thinking about MBA at SIM? We do have one MBA program, but it is considered a part-time program. So I would have to give you more information about that. Yeah, but it's not specific to Birmingham. OK。はい。もしじゃあ、SIM にも。マイクがミュートになっちゃった。あ、すみません。ありがとうございます。はい。今ちょっと、はい。SIM の方で MBA のコースも、ご用意はあるっていうふうにおっしゃっていただいたんですが、ちょっとパートタイムの、コースになってしまうので、はい。また、SIM のですね、MBA にもし興味があるっていう場合ですと、ちょっともうちょっと情報が必要かなというところで、また弊社の方からもですね、情報が入り次第、皆様の方にお伝えできればいいかなというふうに思います。そうですね、ちょっとまだ他の質問が来ないので、はい。もし、これ以上、ご質問がないようでしたら、本日はですね、ここで一旦ちょっと終了はさせていただこうかなというふうに思います。はい。Do you have anything else to share with us today, Adriana? Oh, yes, I'm sorry. The master's program MBA is in Birmingham. Sorry, I mistaken it for another university partner. Yeah, but it's 2 years part-time. So normally international students are not allowed to study part-time with us, but because this program is a bit unique where most of the time is online classes and then they have to come to Singapore for classes maybe once every 3 months. That's why it's allowed for international students to study. Thank you. はい。You're welcome. SIM でもですね、バーミンガム大学の MBA のコースはあるみたいです。はい。ただ、ちょっとパートタイム、これもパートタイムになるので、実際にですね、留学生はシンガポールでちょっとパートタイムでっていうふうに勉強ができない、ビザの規定によって勉強ができないので、おそらく、まあ、日本からだったりですね、オンラインで、基本的には授業を受けていただいて、で、まあ、ちょっと短期間でですね、実際にシンガポールに行って、授業を受けることができるというような形には、はい、なるかと思います。はい。そうですね。Yes, maybe we don't have any more questions, so maybe we can, finish this webinar today. Thank you very much. Okay.
ありがとうございました。はい、本日はですね、はい、ちょっとこれ以上質問がちょっとないかなというふうに思うので、ここで、はい、ちょっとお時間早いですけども終了させていただきたいと思います。はい、今日はですね、実際にやっぱり SIM で通われた方のお話が聞けて、とてもいい情報が得られたのではないかなというふうに思います。本日は、はい、ご参加いただきましてありがとうございます。山本様も、はい、ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。はい。Thank you, Thank you. Juliana. Thank you, Marika. Thank Thank you. you, Ayaka. Thank you. Bye. See you too. Bye bye.